Hari ini kita ada topik double X Literate Special Edition. Kalau apa soalan boleh kontak saya. Ya, kita tengok apakah yang boleh bukti eksperimen satelit. Ini maksudnya satelit ini tengok dia macam comet. Sebenarnya ini adalah kita punya DNA. Ini pun DNA. Mana satu yang sihat? Adakah anda berminat ingin tahu ini eksperimen comet terhadap kita punya DNA? Apa peranan penting ini nutrien tumbuhan terhadap sel-sel kita? Ini adalah episod asas pemakanan manfaat kepada sel-sel kita dan akan mendedahkan misteri mineral dan pelbagai vitamin terhadap kita punya sel-sel untuk kesihatan. Pelbagai produk basic class ini. Hari ini kita akan berbual tentang ini misteri tentang itu multivitamin mineral terhadap sel-sel untuk kesihatan. Jadi izin saya bermula, saya bertanya kepada anda semua. Nama saya Tiong juga. Dan apakah ini kepentingan ini multivitamin dengan mineral dan fitonutrien? Ini suplemen selaras dengan untuk meningkatkan sistem imun kita dan juga yang sangat penting juga untuk meningkat ketumpatan tulang. Itu tulang yang tidak mampat, tidak tumpat, dia mudah rapuh kan. Tulang yang kuat sebab dia mampat. Jadi kena itu suplemen, dan mana satu suplemen yang sesuai. Suplemen nutrien yang merangkumi sebanyak yang boleh. Jadi kita berfikir mengapa pengguna memilih produk yang disyorkan seterusnya. Jadi adakah yang selamat dipakai, diguna, dan kita fikir dari sudut ini itu consumer, ya. Saya tidak tahu nama consumer, jadi kita showkan multivitamin dan multimineral kepada saya. Tapi mengapa saya memilih dia? Saya consumer cakap, saya tidak ada penyakit, jadi tidak perlu. Adakah ini mindset ini adalah betul? Dan saya sekarang ada juga consumer yang fikir, saya ini masih muda, zaman remaja, jadi saya sangat kuat, tidak perlu. Dan saya harus memberi konsep kesihatan yang betul kepada kamu, yaitu kamu memberi perhatian kepada diet dan pemakanan saja. Itu adalah gaya hidup kamu, makanan kamu, makan sajian. Jadi mengapa saya memilih multivitamin dan multimineral dan fitonutrien? Ya, jadi biar saya jelaskan semua manfaat-manfaat yang mengambil itu multivitamin dan multimineral suplemen ini. Dia sebenarnya secara langsung dan kebaikan-kebaikannya. Dengan multivitamin dan mineral ini dia secara komprehensif, maksudnya merangkumi semua multivitamin, multimineral, fitonutrien yang diperlukan, dan dia adalah ekonomi harganya, dan juga ya masuk ubah-ubahnya fleksibel untuk dibawa dan juga mengambilnya. Jadi dia mesti merangkumi semua dan ekonomi, tambah lagi senang dipakai. Jadi ini adalah satu konsep yang sangat penting
kita mau tahu apa nutrien yang tidak mencukupi, yang hilang di dalam sajian makanan, sama ada sarapan ke, makan tengah hari ke, petang. Jadi sekarang tetapi sebagai konsumen juga rasa kenapa mau beli ini banyak jenis sayur-sayuran, buah-buahan? Kenapa kita perlu untuk mendapatkan itu multivitamin mineral, saya pun sihat juga. Jadi kalau yang beli suplemen yang banyak jenis pun ada juga bimbangnya. Perlu membeli banyak nutrien. Mau si sana beli, sini beli, sangat susah kan, menyusahkan. Jadi mempunyai pelbagai vitamin dan pelbagai mineral dan fitonutrien. Anda boleh makan ini itu pagi dan petang, sudah selesai. Nutrien yang mencukupi untuk satu hari. Itulah kita mau sesuatu yang mudah dan menyeluruh, merangkumi semua multi-mineral, multi-vitamin, dan ekonomi juga membeli masing-masing saja. Tak perlu beli secara terpisah. Adakah anda faham? Ya, adalah satu kemudahan bagi orang yang hari ini dia semuanya sibuk bekerja kan. Bukan saja sibuk bekerja, juga sibuk untuk anak-anak, ahli keluarga, pergi hantar tuition, balik tuition, ada bagi akademik, bagi senaman, bagi aktiviti macam-macam. Jadi tidak ada masa untuk penyediaan, dan apa lagi jika kalau dia ada penyediaan memang tidak ada makan ini multivitamin dan multimineral mencukupi. Jadi jangan lupa untuk ambil suplemen nutrien, apa yang terbaik untuk kesihatan. Jadi multivitamin, multimineral suplemen ini anda boleh menggunakan nutrien ini dengan mengikatkan anda bahawa case multimineral dan multivitamin ini secara menyeluruh, perkara manakah yang anda cadangkan, pelanggan pilih. Jadi izinkan saya beri anda satu cadangan. Saya juga yang senang dan juga benar konsisten menggunakan ini suplemen secara konsisten, dan rasa manfaat baru anda kesan manfaat daripada suplemen untuk kesihatan. So yang ini adalah kesihatan untuk kamu, bukan untuk kesihatan orang di sebelah. Jadi anda perlu bersedia untuk terus bertahan dan untuk meninjau, mengeksplorasi bidang yang lebih luas, memahami. Adakah anda setuju? Ini soalan saya kepada kamu sebagai consumer yang layak. Ini adalah satu tabiat yang cara itu macam mana consumer kamu berfikir, dan melalui ini cadangan ini kita ada satu eksperimen yang sangat penting. Ini yang tadi kita cakap, eksperimen terhadap DNA manusia. Dia untuk macam mana dia ada satu mekanisme untuk perlindungan. Ini percubaan ini agaknya mendalam. Percubaan maksudnya eksperimen agaknya dengarnya agak mendalam. Dia panggil eksperimen Comet. Sebenarnya dia biasanya menerangkan prinsip supaya anda lebih memahaminya. Apa itu eksperimen Comet itu? Kalau kamu tengok itu DNA, biasanya dia adalah secara double helix structure seperti
macam ini bentuk, tengok tangan saya, dia macam ini, spiral, helix structure. DNA itu struktur DNA adalah helix structure. Dan kamu pernah dengar kan, pernah nampak ya, itu membandingkan satu contoh yang dia rupanya macam delima. Apa itu delima? Delima, pernah kamu nampak delima? Delima itu DELIMA, DELIMA, delima. Pomegranate. Sejarah dia nampak ini pomegranate, ini delima. Kalau ini delima, letak pomegranate simpan terlalu lama, apa akan jadi dia? Dia akan diserap, oxidize, apa yang daripada persekitaran akan serang. Ini adalah radikal, serangan radikal. Kemudian buah delima itu akan mudah pecah, kan? Jadi sekarang kita meletakkan ini dua buah pomegranate delima ini pada keadaan yang berbeda. Satu pomegranate yang baru, satu pomegranate yang lama, dan ya sudah dipecahkan. Kemudian kita letak itu di dalam itu wire yang ada arus elektrik melaluinya. Ya, dia akan menarik itu dari pomegranate itu macam ke depan. Apa yang saya cakap ini Anda boleh faham, itu delima ada wire yang ada arus elektrik, dia tarik ya. Dan wire itu boleh menarik itu dari pomegranate ke depan. Menarik. Jadi yang pomegranate yang diserang itu dia semakin senang pecah. Ada Anda fikir apa menjadi dengan trajectory yang kesan dia ditarik, pomegranate itu ditarik, dia punya track itu, apakah dia satu kejadian ini mungkin dia berjalan secara meluas, lebih lebar, semakin panjang. Adakah Anda faham? Untuk pomegranate yang baru sangat baik, dia tidak mudah pecah sama sekali. Itu wire yang ada arus itu terhadap itu delima baru sebenarnya tidak ada sama sekali ada pecah. Jadi apa yang kita nak tengok ini adalah satu DNA yang sudah rosak dan satu DNA yang tidak rosak, sehat dan tidak sehat lah. Perubahan dia. Kamu tengok ini adalah dia ini comet punya eksperimen comet dan mikroskop dan dia punya sel, dan sel ini kita nampak dia macam pendok dia. Ini. Okey, kita sambung. Kita tengok ini eksperimen comet. Eksperimen comet terhadap DNA. Kita nampak ni DNA yang warna ungu ini adalah itu yang ada ambil suplemen dan placebo. Maksudnya dia ambil pil untuk dia punya mental kesihatan. So ini adalah dia punya DNA punya peratus untuk DNA punya ekor dia, dan ini juga dia punya panjang lebar dia, dan dia punya bahagian semua berkaitan dengan dia punya ekor DNA, chain relative to the baseline.
So kita nampak yang ini adalah bahagian yang masih sihat, tidak ada keburukan kepada DNA. Ini yang sudah ada keburukan DNA. Oh, yang atas adalah yang masih sihat, belum buruk lagi. Yang di sebagian bawah ada echo punya, adalah ada keburukan. Jadi kamu ada faham dengan gambar raja tersebut? DNA mana yang anda fikir anda rasa rosak? Dah saya sudah bagi jawapan tadi. Mana satu yang ada apa keburukan yang lebih teruk? Melalui eksperimen ini, bagaimana ia boleh melindungi DNA daripada kerosakan itu? Ada mengambil suplemen dan tidak ambil suplemen, dan ada perbezaannya, dan juga dia punya keburukan kerosakan itu adalah sangat beza ketara. Sebab itu suplemen dia boleh memberi itu bahan untuk sel-sel membaiki DNA-nya. Dan kita kena ingat tadi kita mahu sesuatu yang mudah dan ekonomi dan juga mempunyai prestasi yang bagus. Jadi kita menggunakan banyak itu multivitamin, multimineral dengan fitonutrien. Jadi jumlah nutrien yang meliputi merangkumi keseluruhan nutrien. Sebagai contoh, biarpun B kompleks atau folic acid, jadi jumlah nutrien, konsep suplemen nutrien ini, kamu kemungkinan di dalam kita punya makanan sajian sehari tidak mendapat sepenuhnya. Melalui suplemen ini, kamu masih ingat yang dia punya body itu ada kayu yang panjang dan pendek, itu banyak kayu-kayu yang tidak sama rata. Itulah kenapa kita mau kasih suplemen supaya dia punya itu papan body itu adalah sama rata. Top up supplement. Kalau tidak beri suplemen, apa yang terjadi? Kekurangan itu vitamin B kompleks. Jadi mudah terdapat ulcer mulut. Jadi mudah dapat itu sakit. Penyakit beri-beri. Penyakit beri-beri ini adalah kebiasaan itu cross. Ada fungsi dia punya nerve ada kekurangan. Jadi biasanya kepada orang yang abuse alkohol lah. So melalui dan juga ada macam kulit kerbau, sebab saya pernah dapat kulit kerbau dan itulah ada kekurangan sesuatu nutrien. Jadi kerana menambah itu multivitamin, multimineral, dan supaya mencegah ini chronic disease. Dia itu penyakit yang kronik, itu adalah penyakit yang datang secara perlahan-lahan. So kita punya kesedaran terhadap ini
nutrien ini kita ditingkatkan, dan tahap pemakanan pada hari ini nutrien-nutrien kita adalah melalui mengatakan konsep kekurangan nutrien dalam pemakanan kita, terutamanya pada bandar-bandar. Penyakit kardiovaskular, itu stroke, salur darah di otak pecah, serangan jantung kan. Baru-baru ini berlaku kan, itu pemain badminton yang baru berumur 17 tahun. So kita sekarang kita daripada kes tersebut kita tahu betapa pentingnya ini multi mineral, multi vitamin. Dan ini adalah berkenaan dengan homocysteine. Homocysteine, apa itu homocysteine? Jadi apa itu homocysteine? Yang homocysteine itu yang dihasilkan di dalam tubuh kita. Terdapat banyak hospital besar yang membuat ujian darah kita dan dia cek level homocysteine. Kenapa homocysteine sangat penting? Ia berkaitan dengan kita punya tentang kita punya jantung. Sebab serang jantung banyak penyakit itu kerana paras itu homocysteine. Terutamanya serang jantung, sakit jantung itu berkaitan dengan homocysteine, yang paras homocysteine yang terlalu tinggi. Ia akan mengalami serang jantung, dan semua berkaitan dengan penyakit tentang hati atau kekurangan darah naik ke otak, itu stroke. Jadi homocysteine ini adalah satu bacaan yang sangat penting untuk meninjau, untuk memahami sama ada ia selamat atau perlu rawatan seterusnya. Tapi baik kita mencegah dulu dengan suplemen. Ya. Okey. Jadi moden punya research, penyelidikan terhadap nutrien menjumpai suplemen BCE. BCE ini sangat penting, ada sebagai comprehensive nutrien untuk mengurangkan level homocysteine sesuatu orang. Jadi melalui ini suplemen ini dia dapat memperbaiki level homocysteine. Dia dapat mengurangkan melalui yang B kompleks dan juga bio-C dan juga lecithin E. Lecithin E akan mengurangkan risiko homocysteine yang tinggi, iaitu risiko serang jantung. Kalau homocysteine tinggi, homocysteine tinggi ada kena stroke. Jadi homocysteine kamu tengok bacaan. Dan satu lagi adalah kamu pernah dengar itu folic acid. Pada awalnya folic acid ini hanya untuk perempuan yang menghamil, dan kalau perempuan yang menghamil tidak menunjuk kekurangan itu folic acid, apa akan jadi? Anak yang dilahirkan itu tiada
kecacatan otak, tidak ada otak di dalam, dan juga dia punya tulang belakang kekurangan dia adalah sangat seram. Kalau kanak-kanak tidak ada otak dan dia punya tengkorak, bila dia dilahirkan, dia muka keluar waktu lahir adalah apabila dilahirkan, doktor yang sambut dia adalah sangat seram. Jadi pada waktu penghamilan, peringkat penghamilan yang awal itu, dia wanita yang kurang itu folic acid, jadi boleh diperbaiki dengan suplemen folic acid. Tetapi terutamanya di itu luar beranda, dan juga untuk jadi ada satu ketika itu mereka negara mereka mau mencegah itu anak-anak itu daripada tiada otak itu, mengurangkan kebarangan kalian. Apa yang dia buat, dia masukkan folic acid ke dalam semua tempong. Jadi dia melalui cara itu masukkan folic acid ke dalam tepung-tepung. Jadi kekurangan lah kes-kes yang bayi itu tidak ada otak, anak-anak itu tidak ada tengkorak. Jadi ini adalah satu contohnya yang kenapa kita perlu ada suplemen itu folic acid contohnya, dan suplemen, dan juga multi vitamin dan mineral yang lain. Sebab ini adalah untuk mengurangkan penyakit kronik dan penyakit yang kita cerita tadi. Jadi kita dicadangkan makan ini suplemen ini selepas makan. Selepas makan, kamu boleh cuba sebelum makan atau tengah makan, tapi terbaik adalah selepas makan, kamu lebih selesa. Kalau makan suplemen sebelum makan mungkin tidak selesa. Jadi untuk kita untuk jauhi ketidakselesaan, sebaik selepas makan baru makan suplemen ini. Kalau selepas makan ini suplemen, contohnya double X, air kencing akan jadi kuning. Bukan saja kuning, ada sedikit hijau-hijau. Mengapa ia berlaku? Ya? Kerana dalamnya ada B kompleks B2 ya, yang untuk metabolisme. Itulah satu benda yang berwarna macam hijau kuning. Apabila dia masuk kalau kita punya salur darah dan ditapis oleh kita punya organ ginjal, apa yang tidak dapat diserap itulah tukar jadi air kencing kuning. Dia maksudnya kalau dia lagi tidak perlu takut, sebab kalau dia cukup, dia tidak kuning tapi terlalu banyak, dia akan keluar melalui air kencing. Ini ada satu pengguna, dan dia rasa metabolisme dia boleh ditingkat lebih berkuasa. Satu juga adalah itu vitamin B2 adalah tidak larut air. Maksudnya dia ada berbeza dengan yang vitamin yang larut air seperti vitamin C. Itu
itu biopsi dia. Jadi ingin beritahu untuk turun berat badan, saya makan itu vitamin B kompleks B2 1 atau 2 kali sehari, dan juga ingin menambah itu kalsium magnesium D untuk orang dewasa. Mungkin juga minum sebenarnya mencukupi atau tidak mencukupi sehat selama sehari, tetapi untuk lebih mudah, untuk lebih berkesan adalah melalui suplemen. Suplemen sebab kalsium kalsium magnesium yang mencukupi juga menenangkan dia untuk tidur. Jadi orang yang sudah mengambil, jadi ibu yang mengambil atau mungkin tidak mencukupi atau dia menopause, dia perlu tambah sedikit kalsium magnesium B. Jadi untuk kalsium BC yang nutrien yang larut air tidak mencukupi, tetapi untuk kerotin, untuk vitamin E dan untuk jenis mineral besi, jenis nutrien larut lemak itu tidak mencukupi. Nutrien ada nutrien yang larut air dan nutrien yang larut lemak. Kalau BC, jadi kalau dia menggunakan suplemen vitamin E, kita masih recommend dia tambah E. Kenapa? Sebab ada kekurangan dalam kita punya sumber makanan. Sebab yang sini cakap yang nutrien larut dalam lemak itu tidak mencukupi, jadi kita perlu top up, tambah suplemen supaya dia juga suplemen itu iron dan nutrien. Karena kita melalui double X ini lebih mudah untuk lebih berkesan dan juga mudah dijaga pengambilannya. Jadi satu lagi juga yang penting adalah itu kromium. Satunya adalah selenium. Ini selenium, satu lagi kromium. Untuk negara yang membuat statistik itu, kajian statistik orang yang panjang umur itu, mendapati mereka mempunyai kromium dan selenium yang mencukupi. Sorry, ada itu telefon, jadi kita kembali. Ini C ada itu kromium yang di negara yang tempatnya ada kampung yang panjang umur itu mengandung kromium yang banyak di dalam tanah. Ini satu pertemuan. Maka adalah penting untuk mineral kromium. Jadi peluang untuk orang ramai panjang umur juga meningkat kerana mempunyai nutrien yang penting untuk tubuh kita dan panjang umur. Dan satu lagi adalah kromium. Kromium ini Ge itu kromium berkait rapat dengan metabolisme gula darah. Jadi kita cuba lihat untuk diabetes type 2. Diabetes type 2, ya, apa yang faktor-faktor menyebabkan diabetes ini? Jadi kita mari meninjau proses ada insulin secretion. Maksudnya dia punya insulin, hormon insulin yang dikeluarkan itu tidak mencukupi. Jadi dia makan itu ubat kencing manis. Ubat kencing manis itu kerana
adakah sama ada dia kekurangan hormon insulin itu, dan juga ada ubat diabetes itu merangsang supaya lebih banyak itu hormon insulin keluaran dia. Jadi untuk yang lazim gejala yang lazim untuk diabetes, kamu akan menjumpai orang yang diabetes kebanyakan dia ada gemuk, agak gemuk sebab insulin hormon insulin yang dikeluarkan sebenarnya tidak rendah, dia memang hormon insulin yang keluarannya cukup tinggi. Jadi kita tekankan bahawa orang yang sebenarnya orang yang agak gemuk itu sebenarnya paras insulin yang dikeluarkan sebenarnya agak tinggi juga, agak mencukupi. Tapi kenapa masih ada gejala-gejala kencing manis? Kerana mekanisme dalam tubuh itu insulin dengan berbanding dengan insulin, kekurangan hormon insulin ada agak berbeza. Jadi masalah-masalah yang ini hormon insulin bukan kekurangan atau terlebih banyak, tetapi adalah berkaitan dengan sel-sel itu menentang itu hormon insulin. Dia kurang sensitif, maksudnya sel-sel itu kurang sensitif terhadap itu hormon insulin. Di sini dia diberi satu contoh adalah itu insulin yang itu contohnya insulin itu sebagai macam itu batang nak cucuk masuk ke sel, tetapi sel-sel itu kurang respon, kurang reaksi. Jadi sebenarnya bermakna sel-sel itu di dalam tubuh badan itu mempunyai kerintangan, dipanggil kerintangan atau insulin resistant, rintangan terhadap insulin. Maksudnya di sinilah kepentingan kromium untuk memulihkan fungsi-fungsi sel-sel tersebut, lebih meningkatkan fungsi tindak balas terhadap hormon insulin. Jadi betapa pentingnya multivitamin, multimineral dan fitonutrien 100 jenis itu terhadap kita punya, sebab dia mempunyai perlindungan kesan-kesan perlindungan untuk sel-sel kita, dia untuk kembali fungsi normal dan menurunkan risiko terhadap penyakit-penyakit. Jadi melalui ini risiko adalah berkaitan kronik, penyakit-penyakit kronik itu perlahan-lahan. Jadi kita melalui sesi hari ini kita lebih memahami tentang kenapa kita mau mengambil pelbagai jenis dengan cara yang mudah dan secara meruluh melalui dan ekonomi melalui double X neutral. Sekian, terima kasih.